Awˬ bon shiˍ jaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ liꞈ chehˇ sha chehˇ maˇ heˆ. Chehˇ sha chehˇ jaˇ la ga heˆ leh, OK, awˬ bon jaˇ leh, chehˇ sha chehˇ ve leh, a meh, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, California awˬ hk'aw lo ve, San lo lo Supreme Court ve leh a htoꞈ te bon maˇ g'a geh le, California leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ liˇ maˇ geh ceh, 100% maˇ geh ceh, maˇ hpehꞈ lawˬ, geh hpehꞈ ve 75% k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Chi pa taw leh a nyi ve 200 ve 255 cawˬ ve pa taw leh, 25% ve 64 cawˬ ceˇ mehˍ chaw. Awˬ hawˬ chi hk'aw leh sanctuary chi hk'aw leh ve capacity lehˬ, 64 g'aˇ geh cawˬ yaˇ leh, chi pa taw leh 64 g'aˇ awˬ naˉ awˬ liˇ ve awˬ hk'aˇ leh teˇ hpaˍ ve k'oˆ sheˍ le k'oˆ ve, a meh teˇ hpaˍ kaꞈ ha leh a kaꞈ la k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e le a meh 64 g'aˇ maˇ g'a cawˬ leh, chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'e taw g'uˇ laˬ sheˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a pehꞈ maˇ chiˇ mvuh sheˍ mehˍ. A meh teˇ pawˆ liˇ tawˇ a hpawˇ ve yaˇ 25% g'uˇ leh leh, hk'e le a nyi jeh daꞈ te a sha taˍ laˬ mawˇ ce taˇ te g'uˇ leh leh, hk'e le awˬ hk'aˇ maˇ g'uˇ taˇ meh ve close te yaˇ, church close te yaˇ leh, te le awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ mvuh te yaˇ htaˇ, maˇ mvuh taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˉ te la ve 25% te maˇ g'a g'uˇ ce. Hk'e le a meh awˬ hkawˇ taw ma ve tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh 25% pa taw a nyi te k'ai mawˇ sheˍ bon lawˬ k'ai g'uˇ yaˇ leh, hk'e ve bon lawˬ k'ai teˇ htaˇ G'uiˬsha liˇ awˬ bon na tuˬ yaˇ nyi a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon a maˇ maˇ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ leh, yaˇ pehˍ liˇ 7 naˍ riˍ geh ve 7 naˍ riˍ a ceh maˇ g'a yuˬ la laˇ mehˍ. Oˇ ve yaˇ meh teˇ hpaˍ maˇ ve la yoˬ la shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la liˇ hpehꞈ leh, la gaˇ la maˇ lawˬ geh k'awꞈ miˬ liˇ hpehꞈ yaˇ leh, hk'e le sermon leh bon mvuh laˬ maˬ cawˬ hk'a shuˍ pa taw, maˇ la liˇ hpehꞈ awˬ hpehꞈ leh, hk'e le afternoon teˇ hpaˍ 7 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo kuˇ laˬ sheˍ yaˇ leh, chi pa taw 7 naˍ riˍ g'a bon lawˬ leh, pawehˇ caꞈ liˇ caˇ tuˬ kuˇ a yaˇ-oˬ yaˇ yaꞈ shawˍ a nyi liˇ pawehˇ caꞈ caˇ tuˬ mehˍ ve bon lawˬ piˇ ve leh, teˇ mvuhˇ leh maˇ piˇ daꞈ ce a yiˇ hkanˍ nyi leh a nyi pawehˇ caꞈ maˇ caˇ sheˍ liˇ mvuh leh ve pawehˇ caꞈ caˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ yaˇ nyi leh, suhˍ laˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ nyi awˬ kaˍ awˬ nuˇ, awˬ kaˍ awˬ nuˇ ca kaˇ a leh leh, COVID geh geh laˬ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ cuˬ laˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ve, oˇ bon yehˬ k'ai yaˇ pa taw leh COVID geh sheˍ-oˬ leh, oˇ dawˇ teˇ chehˇ lo k'ai leh cuˬ lo oˇ k'ai taˇ ca pawˬ a leh, pawˬ ve church leh leh ve test g'a shawˍ te lo mehˍ. Hk'a cawˇ cawˇ leh ve leh ve teˇ kaˇ lo ca nyi leh cawˇ laˬ yaˇ pa taw leh church a ceh awˬ bon te leh ve taˇ kuˇ a sheˍ leh ve pawˆ taˇ te sheˍ te ve a mawˬ leh leh shawˍ test g'a te lo k'oˆ ve leh, hk'a cawˇ cawˇ leh hkehˇ law ve pawˆ htaꞈ meh htaꞈ teˇ kaꞈ leh maˇ yehˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve geh liˇ 14 day quarantine piˇ ve piˇ ve chaw leh hkehˇ ve hkehˇ yaˇ leh, chi pa taw leh a ceh awˬ bon te leh G'uiˬsha ve awˬ bon a tuˬ leh ve church a ceh ve pawˆ taˇ te kuˇ gaˇ ve leh, naˇ ve tcuhˍ la, kawˇ hkawˇ naˇ la leh ve awˬ to chiˇ la teˇ ceuˬ ceuˬ leh awˬ to a meh hk'e taw leh maˇ suh geh naˇ yaˇ sha naˇ yaˇ ve a ceh taˇ la sheˍ leh kuˇ yi la hk'e htaˇ leh, bon leh taˇ la sheˍ leh, la e teˇ yanˇ htaˇ mask hkawˇ leh la k'awꞈ suhˉ tuˬ te la-oˬ. Mask maˇ cawˇ ce liˇ maˇ cawˇ ce maˇ ve, la leh awˬ bon mi la leh ve hkawˇ tuˬ pehˍ leh kuˇ ngaˬ heh bon yehˬ hk'aw cawˇ chehˇ awˬ liˇ taˍ laˬ haw leh ve, chi ve a lawn k'awꞈ yaˇ-oˬ leh hk'e ve la e teˇ yanˇ htaˇ ve kawˆ paˆ kaꞈ heˆ yaˇ mi teˇ paˆ kaꞈ ve yoˬ. Nyi family ve ngaˬ heh cuˬ mi mi maˇ kuˇ liˇ nyi teˇ geh mi loˬ family ve yaˇ hk'aw teˇ geh chehˇ pa taw leh, hk'e le family maˇ heˆ ve ngaˬ heh k'oˆ a lawn nawˬ shu cuˬ shawˍ shawˍ mi leh kuˇ ve k'o awˬ bon te leh mi sheˍ kuˇ g'a leh family awˬ kuˇ tuˬ maˇ loˬ, teˇ geh ve mi leh kuˇ g'a yaˇ-oˬ leh. OK, yaˇ nyi a nyi bon lawˬ piˇ ve pawehˇ caꞈ liˇ caˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e a meh G'uiˬsha ve awˬ bon a k'awꞈ chiˇ mvuh yaˇ leh bon lawˬ tuˬ cawˇ ve k'o, saiˉ tawˇ pehˍ leh saiˉ tawˇ pehˍ ngaˬ liˇ shiˍ hk'aw bon laˬ leh hk'e ve yaˇ nyi liˇ bon lawˬ tuˬ i bon leh caꞈ laˇ ve liˇ bon lawˬ gaˇ sheˍ leh caꞈ laˇ liˇ bon lawˬ gaˇ sheˍ, kawˆ po hpoˇ liˇ bon lawˬ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ leh, chaw na chaw g'aw teˇ hpaˍ awˬ bon ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ chehˇ leh, hk'e le awˬ nuˇ awˬ ve cawˇ ve a meh te prayer request te gaˇ ve, yehˬ lo tawˇ pehˍ leh ngaˬ ve telephone shiˍ chehˇ nyi, chaw awˬ yanˇ ca yuˬ tuˬ nawˬ bon lawˬ leh kuˇ ca kuˇ chehˇ awˬ yanˇ shu jaˇ leh leh hk'e yehˬ lo tawˇ pehˍ kuˇ g'a yaˇ-oˬ leh. OK, a meh bon teˇ geh lawˬ ve sheˍ mehˍ leh G'uiˬsha bon chiˇ a ve sheˍ mehˍ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ ngaˬ heh ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ heh miˬguiˬ chaw yaˇ te hpanˍ piˇ leh nyi g'a leh haˉ g'a leh, teˇ yanˇ le le ngawˬ leh haꞈ sha leh ga sheˍ sheˍ, zuhꞈ miˬ maˇ jaw zuhꞈ miˬ maˇ ka, awˬ ti g'a leh chehˇ awˬ ciˇ g'a leh shiˍ sheˍ, teˇ kaˆ awˬ hk'aw leh nawˬ chehˇ g'a sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ pa taw leh, awˬ bon uiˍ sheˍ yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ heh miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ chehˇ pa taw leh, nawˬ te hpanˍ piˇ liˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ venˇbaˆ te ve pa taw leh nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ Yaˇ hpu tiꞈ teˇ maˇ leh cawˬ sheˍ, miˬguiˬ chi htaˇ lo peꞈ a leh, ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ sheˍ. G'uiˬsha ve geh k'oˆ e tuˬ awˬ hk'aˇ laꞈ hkuˉ maˍ sheˍ, laꞈ hto maˍ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ chaw maˇ awˬ na yuˬ teˇ pehˇ maˇ na yuˬ sheˍ, awˬ hk'aw lo yawˇ ca leh laꞈ ka htaˇ lo g'a dawˇ ve sheˍ. Duˇ tuˬ shehˍ nyi teˇ nyi kawˆ te a leh, a meh awˬ pa ve laˇ yaˇ hpawˇ chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yuˬ chi chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ laꞈ ka htaˇ lo dawˇ suh leh g'a shiˉ te htaˇ, leh leh va suh tsuhˇ hk'a ve sheˍ leh k'oˆ sheˍ, venˇbaˆ leh leh va suh hpu tsuhˇ kehˬ sheˍ leh k'oˆ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ yaˇ-oˬ, ngaˬ hui ve naˍ htiˆ yaˇ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon teˇ lawˇ percent above yonˍ a tuˬ awˬ pon, half belief leh maˇ g'a te tuˬ hk'e ne yonˍ a tuˬ awˬ pon, nawˬ hui daꞈ jaˇ sheˍ awˬ pon ngaˬ hui geh kaꞈ biˇ hk'a lawˇ chehˇ leh suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Nawˬ hui leh haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ pa taw, ngaˬ hui teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ, shaˍ g'aꞈ te la leh yaˇ nyi daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ. Shiˍ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ tcuh sheˍ pa taw leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Ponˬ laˇ sheˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh sheˍ pa taw, maˇ luˬ maˇ shiˍ leh yaˇ nyi k'awꞈ gaˬ sheˍ nawˬ ve awˬ bon yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ biˇ sheˍ pa taw, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh yaw ceuˬ le, oˇ ve yaw ve, dawˇ ve sheˍ awˬ ceuˬ le cawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ la yaˇ nyi, venˇbaˆ taˇ taˇ sheˍ. Nawˬ hui gaˇ sheˍ awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve mehˆ hk'aw suhˍ lo kaꞈ htaˇ le, yawˇ yawˇ yeˬ yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui peꞈ haꞈ shaˍ leh suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Yaˇ nyi hk'aˬ teˇ chi teˇ lo nawˬ geh k'ai leh bon lawˬ sheˍ le cawˬ leh k'ai maˇ gaˇ sheˍ le awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ geh le nawˬ hui peꞈ haꞈ shaˍ leh suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Nawˬ ve awˬ pon haꞈ pa taw yaˇ nyi, ngaˬ hui church awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, government le 25% geh hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui le awˬ hk'aˇ hk'e te g'uˇ laˬ leh te k'ai sheˍ te yanˇ htaˇ, nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ha hpu uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh, laˇ laꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le haꞈ a naˍ maˇ g'a kiˇ tuˬ, Iˉsaˍyaˆ maˇ g'a, a naˍ maˇ g'a geh tuˬ awˬ pon, continue teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh, suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Nawˬ gaˬ sheˍ pa taw leh yaˇ nyi awˬ bon g'a geh sheˍ. Ngaˬ hui a laꞈ teˇ hkawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, bon maˇ g'a geh sheˍ, bon yehˬ lo la maˇ gaˇ sheˍ. Yehˬ hk'aw la chehˇ sheˍ, Facebook online sheˍ leh ngawˬ chehˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ ve le maˇ luˬ maˇ shiˍ ca leh, a meh htaˇ kaꞈ gaˬ, awˬ hk'aˇ chi ve hk'aw k'awꞈ geh gaˬ sheˍ nawˬ ve awˬ bon yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi bon lawˬ tuˬ le hk'a pehˇ cawˬ sheˍ. Nehˬ mawˇ yehˬ liˇ zawˇ chehˇ sheˍ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, chaw naˆ chaw gawˬ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ. Doctors, nurses teˇ hpaˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ, chaw naˆ chaw gawˬ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ, doctors, nurses yaˇ nawˬ awˬ bon na ve leh yehˬ liˇ maˇ na maˇ gawˬ leh chaw naˆ naˆ sheˍ sheˍ, hk'e ne g'uˇ na g'a tuˬ awˬ pon, gaˬ viˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ geh le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Yehˬ lo chehˇ leh zawˇ chehˇ sheˍ, mawˇ ve kehˉ ve leh zawˇ chehˇ sheˍ, a naˍ kiˇ leh zawˇ chehˇ sheˍ, awˬ g'aˇ nuˇ leh chehˇ sheˍ le chaw hk'a pehˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ, mvuhˇ naw pa maˇ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ geh le nawˬ shu viˇ vaˇ viˇ leh nawˬ ve kanˇ paˆ geh te yanˇ htaˇ, chehˇ sha miˇ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ leh nawˬ po kanˉ te g'a tuˬ, yehˬ geh le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi ca laˇ iˍ bon ve le yawˇ awˬ nu maˇ shiˍ giˇ hehnˇ sheˍ leh laˇ k'awꞈ le chuˇ sheˍ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ bon na ve sheˍ leh naˍ paw le ha haw te sheˍ k'oˆ sheˍ. Nawˬ bon na ve sheˍ, nawˬ shu viˇ vaˇ viˇ gaˬ ve sheˍ leh ca laˇ yawˇ le neˇ kuˇ na sheˍ k'oˆ sheˍ. G'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ yawˇ ve yehˬ kaꞈ htaˇ lo nawˬ mvuhˇ naw g'a hpaw leh awˬ bon awˬ shiˍ gawˬ leh te sheˍ. Jawˇ yaˇ peuˬ leh ca leh continue bon cuˇ yehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ te tuˬ hiˆ hiˆ naˆ naˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ bon na leh gaˬ ve sheˍ. Leh kawˆ paw hpawˇ le nawˬ awˬ bon na ve leh bon yehˬ cawˇ yehˬ la g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hpaw mawˇ mvuhˇ ma cawˇ daꞈ awˬ daꞈ leh teˇ geh hk'e ne chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suh kehˬ suh kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. A htoꞈ pa taw leh pa haꞈ cawˇ sheˍ leh leh va ngaˬ hui maˇ shiˍ hk'a taw leh mvuhˇ naw pa nawˬ shiˍ jaˇ. Nawˬ yuˬ ponˬ ve sheˍ, nawˬ gaˬ ve sheˍ, nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Leh a meh maˍ miˇ a liˇ shu shu sha sha hpehꞈ sheˍ sheˍ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ sheˍ jawˇmawˇ haꞈ nawˬ liˇ yuˬ leh a yaˇ piˇ leh jawˇmawˇ te leh nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ mehˆ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ hk'aw piˇ nawˬ shiˍ k'ai shiˍ k'ai ve gaˬ ve, maˇ na sheˍ chaw a yuˬ hk'a daꞈ sheˍ chaw a k'awꞈ taˉ leh nawˬ a cuˇ ve hk'a shaˍ g'a shaˍ te g'a tuˬ nawˬ bon na leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a liˇ nawˬ bon na sheˍ, bon yehˬ cawˇ la yehˬ te yanˇ htaˇ nawˬ ve a liˇ cawˇ nyi hk'a shaˍ leh awˬ to nyi ma chehˇ a leh nawˬ po kanˉ te chehˇ g'a tuˬ, nyi ma hk'aw lo nawˬ a toˇ tcuhˆ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ bon na gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha leh bon hkawˇ yuˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ sheˍ leh pawehˇ caꞈ liˇ caˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve a liˇ cawˇ nyi hk'a shaˍ te g'a tuˬ nawˬ bon na gaˬ sheˍ. Ngaˬ hk'a uˉ hk'a yaw hk'a dawˇ hk'a te sheˍ leh leh va liˇ ngaˬ ve a loˍ a taˇ hpehꞈ ve sheˍ. Nawˬ ve a liˇ cawˇ nyi hk'a shaˍ leh hpehꞈ a sheˍ leh, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ a sheˍ yaˇ-oˬ. A menˍ. Awˬ hk'e yaˇ nyi Liꞈ hpu a nyi teˇ tawn g'aw gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, yaˇ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ g'aw 1 Peˍtruˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 1 maˬ kaꞈ naˉ nu 15 maˬ hpu g'aw ve. 1 Peˍtruˆ ka naˉ nu 1 maˬ, ka naˉ nu 19 leh awˬ hk'aw lo, First Peter chapter 1 verse 19. First Peter chapter 1 verse 19. Hkeh ma hk'oˆ awˬ ha hpu, hkeh ma hk'oˆ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ che Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nyi hehnˇ haꞈ htaiˍ hkawˇ a che nyi hehnˇ shiˍ ce yaˇ oˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve awˬ lehˬ, awˬ kiˍ awˬ haiˬ maˇ cawˬ leh, awˬ meˆ maˇ cawˬ che yawˇ nehˬ awˬ suhˍ heh hpehꞈ ce yaˇ oˬ. First Peter 1:19 said, But with the precious blood of Jesus Christ, a lamb without blemish or defect. A meh, hpu tanˇ teˇ geh chehˇ a ve sheˍ leh, hpu tanˇ teˇ geh chehˇ a ve sheˍ. Ngaˬ heh taˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haˉ chehˇ a chehˇ yaˇ. Ngaˬ heh hk'a cawˬ chehˇ leh leh g'aˇ nawˬ ve leh hpehꞈ chehˇ yaˇ. Ngaˬ heh haꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ heh haꞈ nawˬ haꞈ a chehˇ, nawˬ haꞈ kawˆ taˍ chehˇ yaˇ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw laꞈ sheh a nyi to g'aw ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ lawn nu maˇ a nyi dawˇ g'aw gaˇ sheˍ g'aw. The blood of Jesus Christ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ leh k'oˆ sheˍ a nyi teˇ geh dawˇ g'aw ve lehˬ, the blood of Jesus Christ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ a nyi teˇ geh dawˇ g'aw ve. A viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu g'aw laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ ve liˇ g'aw, Kaˇ laˇ ve liˇ g'aw pa taw nyi le leh shiˍ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ a nyi dawˇ g'aw ve. Yaꞈ nyi ve awˬ suhˍ leh k'oˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a yiˇ iˍ jaˇ sheˍ mehˍ. Awˬ suhˍ maˇ cawˬ ve, chaw yaˇ vaˇ yaˇ liˇ suh ve shiˍ yaˇ. Tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ liˇ awˬ suhˍ maˇ cawˬ ve lehˬ, suh ve shiˍ yaˇ. Awˬ suhˍ leh k'oˆ ve g'a lawꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ suhˍ maˇ cawˬ ve, awˬ suhˍ maˇ lawꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ liˇ awˬ to awˬ shiˍ lonˉ hpehꞈ ve, pale skin te sheˍ. Naˍ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ, zuhꞈ miˬ giˇ sheˍ leh a kuˬ miˇ suhˉ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ awˬ suhˍ maˇ lawꞈ ve. Chi ma ve iron k'oˆ sheˍ leh hemoglobin k'oˆ sheˍ, iron k'oˆ sheˍ. Dawˇ teˇ k'oˆ ve chaw mawˇ ve hawˬ hk'aˇ ve iron lehˬ, iron 13 through 17 g'a cawˬ ce, iron ve awˬ suhˍ nyi a lehˬ maˇ lawꞈ ve lehˬ, nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ 13 through 17 between mehˍ. Hk'e le yaˇ miˇ ve 12 to 15 lehˬ, awˬ hk'aˇ ceh maˇ heˆ. Yaˇ miˇ awˬ yawˇ ve awˬ liˇ yaꞈ ceh le lehˬ, chi pa taw leh awˬ suhˍ leh k'oˆ ve maˇ lawꞈ ve lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, a kuˬ miˇ sheˍ, zuhꞈ miˬ giˇ sheˍ, naˍ po haˉ hawˉ te sheˍ lehˬ, ceˇ tawˇ ve a kuˬ miˇ sheˍ, miˇ ve a kuˬ miˇ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ nawꞈ. Chi low iron hpehꞈ sheˍ. Awˬ suhˍ nyi a maˇ lawꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Awˬ suhˍ maˇ lawꞈ leh k'oˆ ve lehˬ, blood transfusion te sheˍ. Awˬ suhˍ g'a kiˬ ve sheˍ k'ai leh, maˇ lawꞈ maˇ hpehꞈ maˇ lawꞈ ve lehˬ, paˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ suhˍ blood transfusion g'a te ve sheˍ yaˇ-oˬ. Naˆ mawˇ yehˬ k'ai leh, k'ai teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, clinic lo k'ai, emergency lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ g'a tehꞈ g'awˇ sheˍ na leh k'oˆ ve lehˬ, awˬ suhˍ hk'oˆ taw va hiˆ sheˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn ve a naˍ leh leh awˬ suhˍ hk'aw cawˬ yaˇ. Awˬ suhˍ tehꞈ g'awˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ daꞈ la maˇ daꞈ la k'oˆ sheˍ lehˬ, negative la positive la k'oˆ sheˍ. Dawˇ te yawˇ mawˬ sheˍ. Positive cawˬ ve a htoꞈ pa taw leh, positive cawˬ yawˇ ngawˬ leh, the right medication lehˬ, cawˬ sheˍ naˆ tsuhˇ caˍ viˉ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ suhˍ g'a tehꞈ g'awˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ mehˍ na. A nyi kaꞈ shiˍ taˍ caˇ-oˬ lehˬ, maˇ caˇ ngaˬ ve kaˇ laˇ meh teˇ g'aˇ le lehˬ. Hk'e ve pa taw, a nyi awˬ suhˍ leh k'oˆ ve a nyi dawˇ g'awˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi hk'e g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ suhˍ leh k'oˆ ve a yiˇ jaˇ meuˇ laˇ lo chehˇ ve a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi na g'awˇ ve g'aꞈ yuˬ vaꞈ yuˬ ve leh, ngaˬ awˬ suhˍ tawˇ yuˬ ve leh, neˇ g'a te sheˍ k'oˆ sheˍ. neˇ g'a te teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ tawˆ leh neˇ te teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˇ chaw gawˇ teˇ hpaˍ liˇ hkehˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ suhˍ a yiˇ yaˇ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ cawˬ kehˉ meh pehˉ daꞈ meh te yuˬ ve leh, G'uiˬsha a toꞈ taˇ sheˍ kuˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ lehˬ, hk'e le a meh g'awˬ, oˇ hk'e sha maˇ te g'a nyi hk'e yaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ le le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ pa taw leh nawˬ lehˬ ngaˬ g'a ponˬ sheˍ. A ciˉ Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo 1 Peˍtruˆ 1:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ pa taw leh lehˬ, a nyi g'a ponˬ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ a nyi ve venˇbaˆ leh leh g'a yawˇ hiˆ hpehˇ awˬ lehˬ, yawˇ shaw caiˍ piˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh a nyi lonˍ sheˍ g'awˬ, Yeˍsuˆ a yonˍ sheˍ teˇ maˬ. Yeˍsuˆ a yonˍ teˇ maˬ ve yawˇ laˇ kaˇ htaˇ lo, shu dawˇ shaw leh awˬ suhˍ g'a shiˆ te awˬ suhˍ leh leh g'a ve, a nyi venˇbaˆ a shaw tcuhˉ hk'a ve ca le k'oˆ ve lehˬ, shi nawˇ hk'e taw leh maˇ shaw shaw tcuhˉ hk'a ve k'oˆ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ a yonˍ sheˍ teˇ maˬ cawˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ shiˆ te htaˇ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon venˇbaˆ cawˇ laˬ sheˍ, yawˇ shaw tcuhˉ hk'a sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi dawˇ ngaw tuˬ awˬ ceuˬ lehˬ maˇ cawˬ yaˇ. Teˇ maˬ lehˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ngaw tuˬ, remission of sin k'oˆ sheˍ g'awˬ, venˇbaˆ leh leh g'a G'uiˬsha yawˇ cancel te ve ceˇ mehˍ. Chi g'awˬ, Maꞈhtehˍ 16 maˬ 18 maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ, reconciliation to God, Colossians 1 leh 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ suhˍ te g'a ve ceˇ, awˬ suhˍ yawˇ. Shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo redemption from bondage lehˬ, oˇ ve, a nyi awˬ ceuˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ te htaˇ, a nyi hteˇ liˇ cawˇ liˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ yuˬ leh nawˬ haꞈ redemption te ve ceˇ, nawˬ haꞈ yuˬ hk'aw nawˬ haꞈ htaiˍ hkawˇ sheˍ awˬ pon awˬ suhˍ te g'a ve ceˇ. Lehˬ hk'e te ve, awˬ leh teˇ maˬ k'awꞈ justification from sin lehˬ, righteous hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi tsuhˇ hk'ai ceˇ, a nyi chaw daꞈ hpehꞈ g'a tuˬ mehˆ, G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi tsuhˇ hk'ai ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ nearness to God, G'uiˬsha geh dawˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh gaˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi tsuhˇ hk'ai ve ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ 2 maˬ te leh 13 leh awˬ hk'aw lo, awˬ miˇ leh teˇ maˬ hk'oˆ maˬ awˬ hk'aw lo, fitness for heaven, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ keˍ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi tsuhˇ hk'ai ve ceˇ. Awˬ suhˍ lehˬ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw ngawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ a yiˇ jaˇ sheˍ awˬ suhˍ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ mehˍ, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Cawˬ Maꞈhtehˍ 16 maˬ tehꞈ 14 maˬ k'oˆ ceˇ, remission ceˇ, remission, remission of cancel of your sin. Nawˬ ve venˇbaˆ haꞈ G'uiˬsha yawˇ cancel te hk'a ve ceˇ, awˬ suhˍ pa taw. The blood of Jesus Christ has powerful, be able to eliminate or cancel our debt. G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, kanˇ paˆ iˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Kanˇ paˆ cawˬ cawˬ, a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'oˆ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ lehˬ kanˇ paˆ iˍ jaˇ ceˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ leh leh haꞈ yawˇ cancel te hk'a sheˍ, elimination te sheˍ, nawˬ ve ji cha vaˇ cha laˬ sheˍ, debt k'oˆ sheˍ, a nyi ji cha laˬ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha geh hk'e maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ pa taw leh nawˬ ve ji uiˍ teˇ hpaˍ cha laˬ sheˍ, Yeˍsuˆ yawˇ tsuhˇ hk'a ve sheˍ. Elimination te maˇ cawˬ vaˬ. Nawˬ ji maˇ cha, Yeˍsuˆ ve, G'uiˬsha geh ji maˇ cha, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ nawˬ haꞈ shaw tsuhˇ hk'a ve sheˍ. Ji leh k'oˆ sheˍ lehˬ, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ ve nawˬ leh ngaˬ ji cawˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ ve ji ve lehˬ venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ pa taw leh Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ sheˍ, the wages of sin is death. Lehˬ venˇbaˆ pa taw leh g'a suh ceˇ mehˍ. Chi hk'e ne k'oˆ laˇ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh a shaꞈ g'a te lo leh k'oˆ mehˍ, venˇbaˆ pa taw leh g'a suh tuˬ yaˇ-oˬ. Period. Only one way. Venˇbaˆ pa taw leh g'a suh sheˍ yaˇ, wages awˬ hpawˇ g'a suh sheˍ k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ pehꞈ la sheˍ, eternal life k'oˆ sheˍ lehˬ, co a shaꞈ g'a te k'oˆ lehˬ, the wages of death, death is our debt. Suh sheˍ ve lehˬ, a nu ve ji yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ pa taw ve, suh sheˍ teˇ maˇ lehˬ, a nu ve ji yaˇ-oˬ. A nyi maˇ g'a suh tuˬ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ cancel ce, a nyi death penalty g'a sheˍ shaˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ pa taw ve nawˬ death penalty mehˍ, death row awˬ hk'aw lo geh yaˇ, chi kaꞈ hpiˇ te sehˍ te leh, suh tuˬ awˬ hk'aw lo a nyi law sheˍ shaˍ, penalty g'a sheˍ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh death row awˬ hk'aw lo yawˇ cancel te sheˍ, death penalty awˬ hk'aw lo le yawˇ cancel te sheˍ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ Yeˍsuˆ g'a yonˍ sheˍ. Nawˬ ve co ha liˇ dawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ha judgment te tuˬ nawˬ ve awˬ meh bawˆ kiˇ laˬ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ maˇ yonˍ pa taw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ maˇ heˆ ve, uˇ ve le G'uiˬsha yawˇ yawˇ ve awˬ suhˍ pa taw leh yawˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, the book of judgment awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh bawˆ kiˇ laˬ sheˍ teˇ nyi ve suhˍ jehˇ tuˬ k'oˆ leh bon laˬ sheˍ ve le G'uiˬsha yawˇ hkehˇ suh te ve ceˇ. Hk'oˆ taw ma leh le a nyi, nawˬ credit card debt te leh mortgage debt te sheˍ, awˬ nawˬ ve debt te sheˍ, nawˬ ha hkehˇ suh tuˬ ve mehˍ. Nawˬ penny teˇ maˇ liˇ maˇ g'a caˍ, nawˬ everything clear te, write out te ve sheˍ mehˍ. Maˇ cawˇ ve le k'oˆ ve nawˬ hk'oˆ taw ha leh le. Nawˬ death row awˬ hk'aw lo chehˇ, death penalty awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh yawˇ nawˬ ve venˇbaˆ haꞈ yawˇ cancel te htaˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ ve nawˬ G'uiˬsha yawˇ nawˬ lo ve the book of judgment awˬ hk'aw lo awˬ meh bawˆ laˬ sheˍ, suhˍ jehˇ tuˬ bawˆ laˬ sheˍ, uˇ ve teˇ nyi g'a mawˬ tuˬ uˇ ve le yawˇ shiˉ hk'aˇ ve sheˍ maˇ mawˬ hpehꞈ yaw, maˇ cawˬ hpehꞈ sheˍ pa taw, a nyi hk'oˆ taw ma ha leh tuˬ iˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ leh leh, Saint, did you say debt are cancelled once I shed my blood on the cross? Ngaˬ ve awˬ suhˍ laꞈ ka htaˇ lo g'a shiˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve jeˬ chaꞈ vaˇ chaꞈ laˬ sheˍ leh leh g'aˬ ha yawˇ cancel tuˬ hk'a ve sheˍ ceˇ. Jeˬ a meh a nyi g'a suh tuˬ ve, a nyi jeˬ ve, mvuhˇ naw hk'aw maˇ g'a k'ai tuˬ, a htoꞈ liˇ yuˬ leh paˍ maˇ g'a mehˍ. A million dollar is not worth it. Leh, $2 million is not worth it. $1.9 trillion is not worth it leh, ca cancel te maˇ g'a haw. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ pa taw leh, nawˬ ve jeˬ leh suh tuˬ cawˬ laˬ sheˍ leh awˬ hk'aˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ cancel ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ sheˍ teˇ maˇ a nyi g'a cawˬ yaˇ-oˬ. Only the blood of Jesus Christ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh a nyi venˇbaˆ g'a ponˬ yaˇ-oˬ. But in order Jesus to be able to cancel your debt, you must believe. Nawˬ ve jeˬ, nawˬ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon cancel te ve gaˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Yonˍ sheˍ teˇ yanˇ te, yonˍ chehˇ leh te, yonˍ chehˇ te, oˇ ceˇ g'a leh hpehꞈ tuˬ, yonˍ chehˇ leh te. Yonˍ sheˍ teˇ maˇ, yonˍ leh kanˉ te sheˍ teˇ maˇ mvuhˇ teˇ la G'uiˬsha yawˇ ve gaˇ ve mehˍ. Yonˍ la leh kanˉ maˇ te, yehˬ lo chehˇ laˬ, yonˍ chehˇ-oˬ. It's not good enough to enter the kingdom. Yonˍ leh kanˉ te sheˍ mvuhˇ teˇ maˇ yawˇ G'uiˬsha yawˇ lehˬ, heˆ gaˇ jaˇ sheˍ. Yonˍ sheˍ teˇ te, yonˍ leh kanˉ te sheˍ k'oˆ yoˬ. Yonˍ leh liꞈ hpu chi leh bon maˍ la, yonˍ leh ve Sunday school maˍ la, yonˍ leh Bible college kaꞈ maˇ heˆ, nawˬ yonˍ ve hkawˇ teˇ g'aˇ liˇ hkeh bon yehˬ cawˇ yehˬ la sheˍ liˇ yonˍ yaˇ. K'ai leh teˇ g'aˇ teˇ yehˬ lo k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˇ G'uiˬsha yonˍ mehˍ leh k'oˆ leh, oˇ g'aˇ ca piˇ le, G'uiˬsha ve kanˉ te mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ G'uiˬsha taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ sheˍ leh, qualification maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e ve nawˬ hkawˇ teˇ g'aˇ liˇ hkeh te ve G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ ve teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, the blood of Jesus is so powerful, be able to reconciliation. Reconciliation k'o, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ lehˬ kanˇ paˆ jaˇ ceˇ. G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ teˇ g'aˇ yaˇ-oˬ. Once we commit a sin, we are no longer be a part of with our Lord Jesus Christ. A nyi venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh maˇ ca daꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Ve shu pehˇ viˇ mehˆ maˇ ca daꞈ vaˬ, k'oˆ maˇ gaˇ vaˬ. East te leh west pawˆ viˇ hk'e taw, north te leh south pawˆ viˇ hk'e, heaven leh to the earth, mvuhˇ naw miˬguiˬ viˇ hk'e taw, hpaˇ kaˇ ve shaw. Commit a sin te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh reconciliation hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'oˆ taw maˇ ha leh tuˬ leh Yeˍsuˆ laꞈ ka htaˇ lo nawˬ leh ngaˬ awˬ pon g'a suh sheˍ. A nyi venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ, we are just like a sheep without the shepherd, scatters and wander. A nyi venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ, kehˉ nyi cawˇ leh kehˉ hawˉ paˍ maˇ cawˇ hpehꞈ sheˍ. Ca kaˇ ve sheˍ, hk'aˬ kawˇ gaˇ kaˇ, shepherd maˇ cawˇ sheˍ. Lehˬ teˇ kaˇ te tawˇ miˇ tawˇ kaˍ ve sheˍ, wander te ve sheˍ, ca kaˇ ve sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi venˇbaˆ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, we are no longer in salvation club. A nyi htaiˍ hkawˇ sheˍ awˬ moˍ awˬ geh maˇ chehˇ hpehꞈ ve sheˍ, venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ, we are aliens. A nyi alien hpehꞈ sheˍ, we are a stranger. A nyi maˇ mawˇ hpuˇ jaw ve chaw, plehꞈ plehꞈ te leh stranger k'oˆ ve, maˇ hpuˇ maˇ mawˇ jaw ve chaw hpehꞈ sheˍ, venˇbaˆ te chehˇ htaˇ, the presence of the Lord, G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ le nawˬ ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ maˬ maˇ shiˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ le nawˬ ha shiˍ k'ai sheh k'ai leh mvuhˇ naw ma k'oˆ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le nawˬ maˇ k'oˆ maˬ hpehꞈ yaˇ. Nawˬ tawˇ miˇ tawˇ kaˍ shawˍ kaˇ ve yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ te yanˇ te yanˇ htaˇ lehˬ, the Bible says we are sinners, Jesus died for us. A nyi oˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ ceh Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon suh yaˇ-oˬ. Whosoever believe him, the blood of Jesus will do the rest. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, you don't have to worry anything. Nawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ leh leh g'a yawˇ kanˉ te ve ce yaˇ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ kawˆ haˍ tuˬ, k'awꞈ cawˇ kawˆ hawˍ daꞈ tuˬ, reconciliation te tuˬ awˬ pon, you don't have to do anything. Believe. G'uiˬsha yonˍ chi teˇ maˇ leh, yonˍ chi yaˇ nyi leh, the blood of Jesus will do on behalf for us to make reconciliation with God. G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ kawˆ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ yawˇ te piˇ yaˇ-oˬ. A meh nawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tuˬ teˇ maˇ a yiˇ jaˇ meh. If we reconcile with God, we are indeed of the children of God. Nawˬ G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ kawˆ daꞈ piˇ ve lehˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceh maˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve meh. Indeed, the children of God ceh. Awˬ ceh maˇ hpehꞈ ve yoˬ. 100% above, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve ceh meh. G'uiˬsha yonˍ ce teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yonˍ ce teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ce. Hk'e ve, a nyi ha lehˬ tuˬ yaꞈ shawˉ liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ law, g'a mawˬ sheˍ law. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ chawˇ, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ lehˬ, partaker, G'uiˬsha geh ve teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ privilege g'a sheˍ, a hkawˇ g'a ve sheˍ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ awˬ pon. Nawˬ ngaˬ awˬ bon cawˬ sheˍ, a million dollar hpu hk'e taw leh, maˇ tsuhˇ sheˍ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ, the precious meh. Awˬ hpawˇ iˉ jaˇ sheˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ meh. Bon yaˇ maˇ heˆ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh meh. Awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ. Bon yaˇ oˬ maˇ jaˇ leh meh G'uiˬsha lo. Ngaˬ liˇ bon yaˇ, nawˬ liˇ bon yaˇ, a shaꞈ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ te lehˬ, bon yaˇ bon yaˇ k'oˆ leh a shaꞈ maˇ te. Maˇ hkawˇ Hkriꞈ yaˇ kuˇ yeˬ ve Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a sheˍ chaw. Follower, follower of our Lord Jesus Christ. Hkriꞈ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e g'a hpehꞈ ve yaˇ lehˬ, shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, the blood of Jesus Christ, redemption from the bondage. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ lehˬ nawˬ haꞈ ponˬ a sheˍ lehˬ, saving or being saved. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, a shu awˬ ceuˬ le, a nyi Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na leh venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ Saˍtanˍ nawˬ la leh nawˬ haꞈ control te ve ce meh, nawˬ uˉ peunˍ ve ce meh. Teˇ kaˬ le, yiˬ kiˬ maˇ cawˬ, yawˇ baˬ hk'aˇ sheˍ, force te sheˍ awˬ hawˉ lo. Hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh redemption te sheˍ, from the bondage leh a nyi awˬ ceuˬ te sheˍ, Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ. Awˬ ceuˬ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, human being leh meh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ leh meh, to nuˇ to shaˆ a shu leh awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ haw, ponˬ gaˇ sheˍ. Ngaˬ nyi le, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ ke laˬ nawˬ hpehˇ kaꞈ ve ponˬ ve law yawˇ maˇ chehˇ le a. Oˇ ngaˬ nawˬ geh chehˇ mawˬ jaˇ leh chehˇ laˬ maˇ k'oˆ haw. Awˬ hpfuhˇ k'awꞈ maˇ k'awꞈ geh leh yawˇ ponˬ ve leh, awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ. A nyi le Saˍtanˍ lehˬ, Saˍtanˍ awˬ hawˉ lo a nyi a ceuˬ te sheˍ, awˬ ceuˬ te sheˍ ce meh. Hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh a nyi being saved, a nyi ponˬ ve ce yaˇ oˬ. We are the blood of Jesus, we are from the bondage forever and ever. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ ve a nyi hk'aˬ htaˇ le awˬ ceuˬ te ce meh. Ever and ever ce maˇ ponˬ a. Nawˬ suhˍ leh, mvuhˇ naw ma maˇ gaˇ leh mvuhˇ naw ma k'o maˇ k'ai sheˍ, maˇ k'ai gaˇ sheˍ ceh hk'aˬ htaˇ le Saˍtanˍ awˬ hawˉ lo chehˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma k'o gaˇ le Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ te chehˇ sheˍ. Forever and ever ce hk'aˬ htaˇ le ce meh. Not only human being lehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ leh meh, awˬ nuˇ ve chaw ceuˬ, a shu leh maˇ k'oˆ awˬ ceuˬ te teˇ ceuˬ yehˬ maˇ te gaˇ haw. Saˍtanˍ hawˉ lo a chi te lehˬ a nyi maˇ te gaˇ meh. Saˍtanˍ awˬ lehˬ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ yawˇ maˇ hpuˇ daꞈ gaˇ haw. Yawˇ kawˆ jaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ lehˬ. Satan afraid of the blood of Jesus ce. Satan cannot face to face with the blood of Jesus Christ. Saˍtanˍ awˬ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ kawˆ jaˇ. Yawˇ face to face Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ maˇ mawˬ daꞈ gaˇ. Yawˇ kawˆ jaˇ, yawˇ ve maˇ chehˇ gaˇ, yawˇ ceˇ ve sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn ve hehnˇ jaˇ yaˇ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ oˬ, hehnˇ sheˍ meh. Kanˇ paˆ cawˇ sheˍ meh. Nawˬ leh ngaˬ awˬ to awˬ g'uiˇ pawˆ sheˍ meh G'uiˬsha ve. Piˇ leh nawˬ ngaˬ a puˉ pawˍ dawˇ kehˬ maˇ mawˬ, awˬ g'uiˇ pawˆ e pawˍ dawˇ kehˬ ngaˬ ha maˇ mawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ daꞈ kehˬ shuˍ awˬ hpu yawˇ geh chehˇ ngaˬ geh chehˇ pa taw leh, Saˍtanˍ geh kaˇ ve Saˍtanˍ shaw ceˇ ve ceˇ. Shaw ceˇ ve sheˍ meh. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ yaꞈ ve k'oˆ peuˬ. Ponˬ leh ngaˬ teˇ hpaˍ oˇ na yawˇ lo k'ai sheˍ. Neˇ te yehˬ shu kehˬ yehˬ zuhˆ ve, ponˬ leh k'oˆ ve mvuhˇ hk'a mawˇ lo k'aoˍ k'aw ceh pa ce ngaˬ heh geh leh, teˇ hpaˍ laˇ tcuh laˬ leh neˇ heh Saˍtanˍ cuˬ ce ve heˍ naˍ leh dawˇ yaˇ leh ngaˬ heh geh leh, awˬ g'aˇ maˇ ceh paw shiˍ leh g'a leh, jehˇ ma leh cuˬ ce ve ngaˬ heh k'oˆ a nawˬ k'awꞈ ve paˆ k'oˆ chehˇ leh, Saˍtanˍ-oˬ leh, neˇ heh Saˍtanˍ-oˬ leh, Yeˍsuˆ tawˍ daꞈ ma, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ haꞈ tawˍ daꞈ ma g'a yawˇ kawˆ jaˇ sheˍ, awˬ g'euˆ paw jaˇ sheˍ pa taw, a nyi Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ kaꞈ leh awˬ g'euˆ paw jaˇ sheˍ mehˍ, awˬ g'euˆ paw ve lehˬ, awˬ g'euˆ paw ve, nawˬ Yeˍsuˆ yaˇ Hkriꞈ yaˇ shu shiˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ le awˬ g'euˆ paw ve ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ lehˬ, making right in the sight of God. A nyi G'uiˬsha cawˇ daꞈ awˬ daꞈ tuˬ making right te tuˬ lehˬ, right maˇ heˆ ve wrong te chehˇ yaˇ nyi. Nyi ma lehˬ, cawˇ sheˍ leh maˇ cawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ ve a nyi awˬ g'aˇ lehˬ wrong, wrong, maˇ cawˇ, hk'aˬ htaˇ le maˇ cawˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh, making righteous, making the righteous, making righteous in the sight of God. A nyi Yeˍsuˆ pa taw leh, a nyi Yeˍsuˆ ve mehˆ hk'awˇ suhˍ lo, G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo hteˇ cawˇ shiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. To get right with God is a good deal, because He is the King of kings, the Lord of lords. G'uiˬsha haꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, hteˇ cawˇ sheˍ cawˇ sheˍ lehˬ, a yiˇ shiˍ teˇ maˇ cawˇ ve yaˇ. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, G'uiˬsha htaˇ lo G'uiˬsha jawˇmawˇ htaˇ lo ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ lehˬ, mvuhˇ haw a teˇ teˇ g'aˇ sha sha-oˬ sheˍ, a kaˉ htaˇ lo yaˇ k'awꞈ toˇ gaˇ sheˍ. Sha peˇ yuˇ leh a kaˉ yuˬ sha peˇ yiˇ te sheˍ. Laˍzaˍruˆ a tu la-o leh awˬ liˇ gaˇ leh to a ve sheˍ. Moˉseˍ a cawˇ fiˍ mawˬ leh k'oˆ caˇ cawˇ fiˍ mawˬ ve teˇ a kaˉ hkuˇ hk'a ve sheˍ. Yawˇshuˆ a paw hkuˇ a tcuh leh, Yawˇdanˍ nyi hk'aw lo a kaˉ naˆ hkiˬ kuˇ naˆ te ve teˇ a kaˉ hteˇ suhˉ sheˍ. Mehˉ cuˬ a g'uˬ na ve sheˍ. Neˇ geh yaˇ g'aˇ hk'a sheˍ. Hkiˬ kawˆ laˇ kawˆ a g'uˬ na ve sheˍ. Hkiˬ tuˬ kiˇ sheˍ chaw kehˬ chehˇ maˇ hpehꞈ leh, awˬ cawˇ lo miˇ jaˇ lo chehˇ laˬ sheˍ a, Yeˍsuˆ ka leh g'uˬ na ve sheˍ. He is the King of kings, the Lord of lords lehˬ, G'uiˬsha htaˇ lo ve G'uiˬsha, jawˇmawˇ htaˇ lo ve jawˇmawˇ ve, yawˇ mvuhˇ haw haꞈ command te teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw liˇ jehˇ ve sheˍ a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ lehˬ, to right with God is a good way lehˬ, it's a good deal k'oˆ sheˍ. Hk'e ve G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ a nyi cuˇ caˇ sheˍ a nyi g'a te law mehˍ lehˬ, to get right with God is nothing less of. G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te piˇ sheˍ lehˬ, teˇ ceuˬ le a nyi awˬ hk'aw lo chaꞈ kiˇ maˇ cawˇ mehˍ. He provides, yawˇ chi g'a leh pehꞈ sheˍ, a nyi lonˍ sheˍ a lehˬ, He knows, He cares. Yawˇ shiˍ-oˬ, a nyi lonˍ chehˇ sheˍ, a nyi gaˬ sheˍ, He protecting us, a nyi haꞈ yawˇ gaˬ chehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ ma awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, the blood of Jesus Christ help us nearness closer to God. G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, a nyi G'uiˬsha haꞈ awˬ paˇ lo chehˇ g'a tuˬ, awˬ paˇ lo dawˆ daꞈ g'a tuˬ, nearness k'oˆ sheˍ mehˍ, mehˍ ve closer to God. G'uiˬsha lo awˬ suhˍ leh teˇ g'aˇ sheˍ. G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ le k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha geh chehˇ maˇ g'a, awˬ paˇ lo chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha g'awˬ kanˇ paˍ cawˬ sheˍ, hehnˇ jaˇ sheˍ, awˬ g'euˆ liˇ hehnˇ jaˇ sheˍ lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha geh dawˆ daꞈ jaˇ ve sheˍ, G'uiˬsha geh neˇ naˆ jaˇ ve sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. We are the blood of Jesus Christ. We are so far away. Lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ maˇ heˆ ve a nyi viˇ jaˇ, a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ suhˍ pa taw leh yawˇ a nyi haꞈ kaꞈ sheˍ, mercy. A nyi awˬ bon g'a sheˍ, awˬ suhˍ pa taw yawˇ a nyi haꞈ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon na sheˍ. A nyi g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw, hk'e pa taw leh a nyi g'awˬ lehˬ, good situation awˬ hk'aw lo, daꞈ sheˍ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh yawˇ a nyi a shiˍ hk'oˆ ve sheˍ, G'uiˬsha neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon ca maˇ g'a sheˍ, yaꞈ k'aw ca maˇ hk'aw k'ai tuˬ maˇ shiˍ sheˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ pa taw leh choˬ lu sheh mehˆ lehˬ, leh k'o G'uiˬsha neˇ naˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ shiˍ hk'oˆ ve k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ. Choˬ lu hk'oˆ ma awˬ hk'aw lo miˇ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo lehˬ, the blood of Jesus Christ fitness for heaven. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh a nyi mvuhˇ naw ma haꞈ kiˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve sheˍ, fitness lehˬ, fitness maˇ kiˬ ve unfitness hpehꞈ lawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ pa taw leh fitness hpehꞈ sheˍ, the kingdom of heaven haꞈ kiˬ ve sheˍ mehˍ. Mvuhˇ naw naˉ ve nawˬ ve mehˍ. Teˇ nyi nawˬ i chehˇ tuˬ mehˍ. Maˇ suh sheˍ awˬ ti, maˇ naˆ sheˍ awˬ ti, mehˆ i maˇ yaˇ sheˍ awˬ ti, maꞈ hpaˇ daꞈ sheˍ awˬ ti, chaw hk'oˆ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ti, mvuhˇ nyi haˍ pa maˇ loˍ sheˍ awˬ ti lehˬ, geh nuˬ maˇ hoˆ sheˍ awˬ ti, cuˇ cuˇ maˇ suh sheˍ awˬ ti ceˇ, cuˇ cuˇ mehˍ. A chehˇ gaˇ jaˇ lehˬ, cuˇ cuˇ ca maˇ suh sheˍ lehˬ, chaw temporary a taoˉ sheˍ yehˬ miˇ le yehˬ le temporary sheˍ miˬguiˬ shiˍ htaˇ lo teˇ nyi a nyi chehˇ tuˬ, we are forward to the kingdom lehˬ, mvuhˇ naw ma lo a nyi dawˇ law sheˍ sheˍ awˬ ti naˉ ve lehˬ, a nuˬ ve hpehꞈ sheˍ naˉ ve ha nawˬ leh ngaˬ keˬ sheˍ yaˇ-oˬ. The blood of Jesus Christ help us fitness to enter the kingdom of heaven when we depart from this world. A nyi miˬguiˬ shiˍ htaˇ g'a hpaˇ e teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo keˬ sheˍ yaˇ. Jesus will say to come, I prepare a place for you since the world has not started. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ. Nawˬ miˬguiˬ htaˇ maˇ hpanˍ sheˍ law, nawˬ yawˇ peˇ hk'aw lo maˇ cawˇ sheˍ law, ngaˬ nawˬ awˬ pon hpanˍ laˬ sheˍ awˬ ti hpehꞈ yaˇ-oˬ, laˬ-oꞈ, laˇ chehˇ laˇ. Ngaˬ nawˬ ve awˬ meh liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo, co ha liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo kehˬ laˬ-oꞈ, laˇ chehˇ laˇ leh k'oˆ sheˍ. A nyi a k'oˆ a tuˬ chi teˇ nyi ve lehˬ, hk'e ve yaˇ nyi, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ a nyi mawˬ ve hk'e g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus Christ ceˇ. A htoꞈ le ceˇ, ngaˬ ve venˇbaˆ tsuhˇ hk'a tuˬ a htoꞈ yuˬ leh g'a tsuhˇ hk'a la ceˇ. สำคัญต่อ leh, the answer k'oˆ sheˍ, nothing but the blood of Jesus Christ. Teˇ ceuˬ le nawˬ ve venˇbaˆ tsuhˇ hk'a tuˬ maˇ cawˬ g'a maˇ g'a-oˬ. A kaˉ hk'aw taw maˇ tsuhˇ maˇ pawˆ haw venˇbaˆ haꞈ. Hk'e maˇ hk'aw teˇ maˇ cawˬ sheˍ. The blood of Jesus Christ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh tsuhˇ ve nawˬ ve venˇbaˆ shinˉ nawˬ hk'e taw leh maˇ hpu maˇ tsuhˇ oˇ hpu e mehˍ. Awˬ nuˇ teˇ ceuˬ le tsuhˇ maˇ g'a. Ehˉ k'o hiˍ tsuhˇ ve lehˬ, g'a hiˍ tsuhˇ maˇ awˬ shaˍ g'a hk'aw ve lehˬ g'a na ve yoˬ. Hk'e mvuhˇ hk'aw Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ. Nyi ma teˇ maˇ, What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus Christ. Ngaˬ k'awꞈ daꞈ g'a tuˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ cawˬ le, maˇ cawˬ ceˇ. Yeˍsuˆ awˬ suhˍ maˇ heˆ ve. Shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, What made me white as snow? Ngaˬ snow hk'e taw leh maˇ tsuhˇ pehˆ hpu meh a htoꞈ te g'a lo ceˇ. The answer, but nothing, the blood of Jesus Christ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ mehˆ ve nawˬ snow hk'e taw leh pehˆ hpu meh tsuhˇ tuˬ awˬ pon te g'a te maˇ g'a ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ leh, the blood of Jesus Christ. Nawˬ yonˍ ve lehˬ, nawˬ ve venˇbaˆ leh leh va yawˇ shaw tsuhˇ hk'a ve sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi Haˍleˍluˆyaˍ k'oˆ cawˇ ve yaˇ leh, awˬ bon ca G'uiˬsha ve k'oˆ cawˇ ve. G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi yaˇ le la sheˍ, 64 maˇ gaˬ le awˬ bon daꞈ chehˇ, maˇ chehˇ ngaˬ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ awˬ bon chiˇ mvuh bon gaˇ law haˉ g'a leh, a nyi chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ henˇ ve, a pu ve baˆ nehˬ k'oˆ sheˍ, naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ mehˍ, nyi taˍ kawˆ mehˍ, shaˆ loˬ, awˬ nawˬ ve awˬ yanˇ gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taˍ gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ shaˆ loˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ yoˬ. 2021 chi ve awˬ nuˇ awˬ ve chi awˬ hk'aw lo, Thanksgiving leh, Christmas leh New Year, pon la sheˍ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ tuˬ leh dawˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ ve sheˍ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ kawˆ leh, leh k'oˆ taˍ k'oˆ chehˇ miˇ shaˆ ve naˆ tsuhˇ. Chi ngaˬ yawˇ liˇ k'oˆ ve pa taw nyi k'oˆ a sheˍ, a maw saˍ laˍ paw shaˉ shaˉ oˇ leh shaˆ ve k'oˆ tawˇ leh, nyi dawˇ leh, shu liˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve pa taw k'oˆ a sheˍ sheˍ mehˍ leh, hk'e ve, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, yaꞈ nyi bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ, hk'e taw G'uiˬsha leh a meh nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, pawehˇ caˍ awˬ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi te k'ai gaˇ yaˇ lehˬ, chi ve le ve maˇ te sheˍ a la teˇ k'oˆ gaˬ sheˍ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ve dawˇ g'awˇ sheˍ, ve pawehˇ caˍ chiˇ leh maw yaˇ hk'aw lo taˍ laˬ leh, lu caˉ hteh leh ciˇ ve leh caˍ viˉ sheˍ cawˇ naˍ leh liˇ dawˇ g'awˇ sheˍ yoˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ maˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ leh lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ yaꞈ nyi mvuhˇ k'aw te cawˇ leh na mi mvuhˇ hpiˇ te cawˇ cawˇ sheˍ yaˇ pa taw, maˇ maˇ awˬ laˇ heˆ teˇ hpaˍ ve g'a caˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e ve maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ te ve pa taw yaꞈ nyi a nyi maw jaˇ ve mehˍ. Teˇ k'oˆ gaˬ ve mehˍ chi pawˆ g'a te sheˍ le, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a meh a liˇ hpu teˇ taw g'aw gaˇ yaˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ teˇ shaˉ nyiˇ ma leh teˇ chi kawˆ leh awˬ lawn teˇ taw g'aw shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ teˇ shaˉ nyiˇ ma leh teˇ chi kawˆ leh awˬ hk'aw lo le, k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, peꞈ leh yawˇ hkaoˍmonˇ haꞈ hkeh leh, awˬ laꞈ g'awˇ haꞈ piˇ leh k'oˆ sheˍ, chi ve g'awˬ lehˬ, nyi ehˉ awˬ pon tanˇ viˉ laˇ sheˍ ngaˬ ve awˬ to yaˇ-oˬ. Ngaˬ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi hk'e te-oˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. And he took bread and gave thanks, and broke it and gave to them, saying, This is my body, which is given for you, do this in remembrance. Dawˇ nawˇ tuˬ te ce. Dawˇ nawˇ chehˇ leh hk'e maˇ k'oˆ, liꞈ leh coˇ k'oˆ pa taw k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a nyi k'awꞈ te chehˇ sheˍ leh, nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ 14 leh 13 awˬ hk'aw lo a ciˉ awˬ 19 leh, in the same way, after the supper, he took the cup, saying, This cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. Laˇ k'o, oˇ ve ha hk'a hk'a shuˍ a, mawˇ hk'aˬ awˬ caˇ peˆ awˬ hk'aˇ nawˬ, kawˆ haꞈ liꞈ yaw yuˬ leh k'oˆ ce, kawˆ chi awˬ lehˬ, kawˆ chi ve g'awˬ lehˬ, nyi heˆ awˬ pon ngaˬ pawˍ laˬ ce, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te laˬ ce ka tiꞈ sha caˇ awˬ suhˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hpehꞈ ce yaˇ. Yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to haꞈ tcuh laˬ ce leh, shaˍ peˆ g'awˬ yawˇ ve awˬ suhˍ laꞈ ka htaˇ lo g'a tawˆ sheˍ haꞈ tcuh laˬ ce mehˍ. Chi ve nyi shiˍ chehˇ, hk'e te ci laˬ ve le. Hk'e te ci laˬ ve chi pa taw, ve yawˇ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ k'oˆ ce. A nyi ve hkaoˍmonˇ caˇ e teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ, awˬ suhˍ ve, awˬ shaˍ g'a tcuh sheˍ, aꞈ kehˉ juˇ ke sheˍ shu dawˇ sheˍ, g'uˬ lehˬ awˬ kiˉ g'a sheˍ leh g'a naˇ sheˍ, ngaˬ awˬ pon awˬ shaˍ g'a tcuh sheˍ. Remembrance, Yeˍsuˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve mehˍ hk'e le. Leh shaˍ peˆ g'a dawˇ e teˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka htaˇ lo aꞈ kehˉ ve juˇ ke sheˍ, shu cuˇ yuˬ leh htaˇ ke sheˍ, laꞈ k'awꞈ liˇ hkiˬ k'oˆ liˇ awˬ suhˍ g'a sheˍ sheˍ, ngaˬ awˬ pon yaˇ chi ve lehˬ ka tiꞈ sha caˇ awˬ suhˍ, a new covenant, dawˇ nawˇ tuˬ nyi k'awꞈ chehˇ dawˬ k'oˆ ce. Teˇ nyi dawˇ yaˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ hpehꞈ la ce. A nyi mvuhˇ naw ma lo gaˬ hk'e sha te tuˬ maˇ cawˬ maˇ loˍ vaˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, a meh ve awˬ yanˇ ce awˬ hk'aw lo maˇ maˇ mawˬ. Teˇ pehˇ ve Kaˇlaˇ hk'oˆ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te teˇ pehˇ ve, nyi a htiˉ teˇ pehˇ ve teˇ a htiˉ le le a te ce lehˬ, it doesn't matter nawˬ haꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw taw yuˬ leh te le, a yiˇ sheˍ g'awˬ, church ve uˍ daꞈ leh awˬ yanˇ hk'e taw te teˇ maˇ a yiˇ sheˍ. Hk'e pa taw a nyi g'awˬ, shehˍ hpaˍ paˍ teˇ pawˆ te ve pa taw shehˍ hpaˍ paˍ teˇ pawˆ te, hk'e te G'uiˬsha haꞈ yuˬ ce yaˇ lehˬ, hk'e ve yaꞈ nyi pawˆ caꞈ chi ve ve te g'a sheˍ le, G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, pawehˇ caꞈ awˬ nyi chi g'awˬ yuˬ la e teˇ g'aˇ chi ve, a meh ve pandemic a naˍ liˇ cawˬ leh lehˬ, chi nuˇ liˇ yehˇ k'ai tuˬ daꞈ chehˇ law chi ve, maˇ maw maw teˇ pawˆ leh chi hk'e sha ve liˇ cawˬ, suhˍ hpeˇ ve cheˇ leh chi ve a gaˇ taˉ peuˬ ve hkaoˍmonˇ chehˇ chehˇ maˇ cawˬ awˬ hk'aw, hk'e te chaw awˬ teˇ awˬ lo ve shaˍ peˆ cawˬ sheˍ mehˍ. Hk'e te pawˆ leh yuˬ la teˇ pehˇ la teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ caˇ leh k'oˆ ve suhˍ gaˇ hk'a leh hkaoˍmonˇ nyi caˇ sheˍ leh, shaˍ peˆ dawˇ k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ g'a ve yaˇ. Taˇ yuˬ sheˍ ve lehˬ, yuˬ sheˍ ve ca ve k'awꞈ k'oˆ a, k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, a meh hkaoˍmonˇ leh shaˍ peˆ awˬ pon bon lawˬ shaˍ lehˬ, nyi ma ma awˬ pon lehˬ, mvuhˇ naw ma uiˍ chehˇ sheˍ ngaˬ heh ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ awˬ bon naꞈ sheˍ pa taw leh nawˬ ve awˬ suhˍ g'a henˇ sheˍ. Awˬ bon G'uiˬsha awˬ suhˍ kanˇ paˆ hk'a taw cawˬ sheˍ. Ngaˬ heh g'a henˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ awˬ bon G'uiˬsha. Nyi tawˆ teˇ tawˆ awˬ hk'aw lo pawehˇ caꞈ awˬ liˇ maˇ maw maw teˇ pawˆ te te teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ dawˇ nawˇ te k'oˆ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ heh pawehˇ caꞈ caˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ, teˇ nyi ve caˇ yaˇ maˇ cawˬ hpehꞈ lawˬ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Awˬ bon G'uiˬsha, yaꞈ nyi pawehˇ nyi chi ve g'a geh gaˇ sheˍ le, yaꞈ nyi te leh pawehˇ piˇ liˇ g'a te tuˬ yaˇ. Nawˬ ngaˬ heh te liˇ geh awˬ bon naꞈ leh gaˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ chi leh shaˍ peˆ chi ve g'a dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a geh ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haꞈ miˇ haꞈ sheˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ g'a dawˇ kiˇ teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha miˇ sha caˇ meh dawˇ meh zuhˆ meh ka meh leh, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon kanˉ hk'e nehˉ te g'a tuˬ dawˇ ngaw chehˇ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le htaˇ lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ ga ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ heh chi ve g'a te teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ lo hkaoˍmonˇ caˇ shaˍ peˆ dawˇ chi ngaˬ heh shaˍ tiꞈ uˉ hkeh maˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon, chi ve G'uiˬsha ve pawehˇ leh ngaˬ heh nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ chaw hpu yuˬ kiˬ Yeˍsuˆ dawˇ nawˇ leh hk'e te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ bon naꞈ leh ga laˇ. Hkaoˍmonˇ chi ve lehˬ, nawˬ ngaˬ heh awˬ pon laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ g'a tzuhˆ sheˍ, shu dawˇ sheˍ, taˍ haˍ dawˇ sheˍ, awˬ shaˍ g'a tzuhˆ sheˍ, aꞈ geh juˇ sheˍ, awˬ shaˍ g'a hk'awꞈ sheˍ, awˬ shaˍ g'a tzuhˆ sheˍ, shu cuˇ htaˇ te sheˍ, awˬ shaˍ g'a tzuhˆ g'a naˇ sheˍ, awˬ ceuˬ dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ heh teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ ha sha leh ga laˇ. Leh shaˍ peˆ chi g'a te teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ heh awˬ pon laꞈ ka htaˇ lo awˬ suhˍ g'a shiˉ sheˍ, awˬ suhˍ pa taw leh ngaˬ heh nawˬ a yonˍ ve venˇbaˆ ponˬ ve sheˍ, ngaˬ heh g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Hkaoˍmonˇ leh shaˍ peˆ chi lehˬ, tcuh kiˇ pehˉ iˍ meh pehˉ daꞈ meh pehˉ naˍ meh sheˍ awˬ ceuˬ te laˬ shaˍ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh hk'e ne te k'ai hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ. Yaꞈ nyi g'a te hk'a shuˍ ca leh awˬ hk'aˇ nawˬ laꞈ tuˬ awˬ yanˇ chi ve kawˆ g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chehˇ g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ gaˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo shaˍ peꞈ e leh hkaoˍmonˇ sheˍ nawˬ laꞈ hk'aw hk'aw chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e, a meh, nyi ve, iˉ shehˍ leh. Nyi ma ngaˬ ka tiꞈ shehˍ awˬ k'ai yaˇ sheˍ maˇ ve ve, naˆ tsuhˇ maˇ sha ve teˇ yanˇ htaˇ 65 over ve a naˆ sha tawˇ pehˇ jaˇ hpawˇ miˇ te leh sha la ceˇ mehˍ naˆ tsuhˇ cawˬ jaˇ. Maˇ ngaˬ ka tiꞈ shehˍ la ceˇ ve cawˬ ve. Nyi htawˇ g'a shuˍ lawˬ, teˇ htawˇ juˇ hpehꞈ. Hk'e ve nawˬ teˇ hpawˇ k'o juˇ yaˇ gaˬ ve. Maˇ heˆ leh mehˍ, oˇ ve shehˍ a hteˇ gaˬ kaꞈ juˇ lawˬ mehˍ. Oˇ ve ve shehˍ a hteˇ gaˬ kaꞈ juˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a ve laˇ, a shu teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ g'a sheˍ le. Shu g'a ve le. Nawˬ g'a ve le. OK. Teˇ chi ve a chi kuˇ laˬ a, cawˬ mawˇ tuˬ neh chi ve teˇ g'aˇ gaˇ k'awꞈ ve le taˇ piˇ ve yoˬ. Le taˇ piˇ. OK, teˇ g'aˇ le le g'a ve ve, yaꞈ nyi a nyi, oˇ ve hkaoˍmonˇ chi ve lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shaˍ g'a tcuhˇ sheˍ, laˇ hk'aˬ htaˇ lo g'a suh sheˍ. Hpiˇ hk'a shawˍ ve leh hpiˇ hk'a shawˍ teˇ pawˆ leh piˇ ve. Nyiˇ htaˇ la baˬ awˬ naˉ ve teˇ htaˇ hkaoˍmonˇ lo mehˍ. Hawˇ kuˉ laˬ leh ngaˬ liˇ hk'aw ma heˆ yoˬ. G'a ve laˇ teˇ g'aˇ le hpaw g'a piˇ laˇ. OK, hpaw g'a piˇ ve, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon laˇ hk'aˇ htaˇ lo Yeˍsuˆ g'a hkanˍ suh sheˍ, awˬ shaꞈ g'a tcuh sheˍ, Yeˍsuˆ dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh ca sheˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ leh mehˆ yawˇ hkaoˍmonˇ caˇ piˇ leh sha piˇ e le, te leh paw la g'awˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ ve yaˇ oˇ yawˇ k'oˆ sheˍ piˇ leh nyi chi ve g'aw lehˬ, nyi heˆ awˬ pon yawˇ ve ka tiꞈ shaꞈ caˆ awˬ suhˍ k'oˆ ve lehˬ, the new covenant k'oˆ ve awˬ suhˍ meh. OK, chi pa taw leh nawˬ leh ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ laˇ hk'aˇ htaˇ lo hkanˍ suh teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ g'a sheˉ ce meh. Awˬ suhˍ sheˉ jaˇ, naˍ kaˇ piˇ liˇ uˉ cawˬ, a kuˬ a liˇ uˉ cawˬ te leh hk'oˆ tuˬ ve sheˍ shuˍ, suhˍ shiˍ shuˍ shiˍ te leh shuˍ cuˇ htaˇ ke shuˍ suhˍ tawˇ sheˍ, hki kuˇ a liˇ suhˍ tawˇ sheˍ a gehˇ te leh, suhˍ neˇ kuˇ a te ve suhˍ naˍ maˇ suhˍ naˍ htaꞈ taˇ piˇ g'awˇ sheˍ le, awˬ suhˍ tawˇ sheˍ a kaˇ liˇ tawˇ sheˍ yaˇ leh, chi pa taw nawˬ leh ngaˬ awˬ pon lehˬ chaw miˇ htaˇ lo hk'aˬ te chi te chehˇ ve awˬ pon yawˇ teˇ pawˆ leh laˇ hk'aˇ htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ nawˬ leh ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw leh meh. Hk'e ve awˬ suhˍ ve sha piˇ chi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon laˇ hk'aˇ htaˇ lo awˬ suhˍ g'a sheˉ sheˍ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ nawˇ laˬ leh a nyi teˇ geh dawˇ sheˍ, k'oˆ gaˇ ve leh teˇ geh dawˇ sheˍ. Awˬ bon ve meh, G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, nawˬ geh leh yawˇ geh g'awˬ leh nawˬ geh leh ngaˬ geh g'awˬ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ cawˬ teˇ hpaˍ chehˇ chehˇ sheˍ awˬ k'oˆ ce. Yawˇ awˬ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh laˇ nyi hpehˇ k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh shaˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ pehnˇ sheˍ, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ leh daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ miˬ daꞈ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ lo cawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'e, awˬ bon yoˬ mehˍ, G'uiˬsha bon na viˉ teˇ g'aˇ le le.